Kamari ko, ko lah raso panek-panek, tagang-tagang, se tangah sakik bana tu. Kapalo ko maloyo, kaki ko sangaik patah. Dek a, Om Cacera? Aduh, lah tibo lokasi acara ko, badan ko angek garang tu ah, kapalo ko maloloyo, paruik ko panek-panek, kaki ko raso-raso ka muntah kaki ko raso lah. Ah, rawak se lai ko, takah ko bana iduik kini ah, sudah banjir ko. Ayo, di ma? Wak lai. Manga lo pulang, balagu alun lai lah pulang se. Di kan honor lah bakirim transfer tadi mah lewat bank anak ayam. Ayo, pailah pulang lah, pailah. Pulang lah. Lah, pulang. Mano pulang ko? Bia kami mangamehan. Eh, tapi makan dulu sampai lah malam. Ah, kalau ka pulang, ndak buliah makan doh. Yo baa lai, paruik ko, ko lah raso panek-panek, tagang-tagang, se tangah sakik bana tu ah. Kapalo ko maloyo, kaki ko sangaik. Tu makan, makan deh. Uni ko bedo caliak, eh. Coba pulang.